Hey, e don happen again, my people. Sophia Momodu matter don show up again for the social media. This one no be the first time wey be say this woman dey talk this thing. And oyibo people na im talk say out of every lie o, out of every statement wey be say person make, there is an atom of truth wey be say e dey inside there. Kemi Olunloyo don carry Sophia matter show up again on top social media table. And if you dey follow my videos, if you can remember very well, those of una wey be say una dey follow this story, una go know say no be only Kemi don call out Sophia concerning, in fact, make I read out wetin Kemi Olunloyo talk about Sophia this time around before I go dey talk anything. According to Kemi Olunloyo, she talk say, if Dele Momodu doesn't take Imade from Sophia soon, it won't be pretty. She is constantly snorting, una dey see am for una screen, at underground parties in Lagos boat parties, in Lagos boat parties and rich big boys' private island, and I have footage. Na im mean say she get evidences o, she get claims, things wey be say she fit show us, wey go show say true true wetin she dey talk, truth dey inside. Davido has pretty much ignored her since he's busy with the DBMA, Davido Baby Mama Association, activities. Sophia needs to go to rehab. She is the mother of Davido's second born, Imade. Kemi don carry this one come again. This her first and second born. Una know say e bin get when she tell us say e get one pikin wey Davido get, wey dem dey call Anu. That one, we no know whether na true abi na lie. Even she carry the pikin picture, the girl picture, come outside. The pikin don grow. Carry am come outside, dey show each and every one of us say make we see Davido pikin o, wey be say e first born for im first baby mama. Those of una wey dey think say Imade na im be the first pikin, Kemi Olunloyo dey make us understand say no be Imade. Okay, back to wetin we dey talk. Kemi dey advise Dele Momodu, wey be Sophia's uncle. She dey advise her family members dem say make dem carry Imade comot. Una know say children dem dey learn from we wey be adult. If this allege, because na allege we go call am o, she never bring out evidences and we no dey there. If all this thing na true, when a parent dey live a particular type of life, pikin wey e no know right, e no know left, e no know anywhere, go think say that particular life wey be say his or her papa, his or her mama dey live, come be this kind of situation now wey Imade, she dey with her mama, and mama no wan let im papa. Una see wetin happen few months ago wey Sophia uncle Dele Momodu carry Imade go for Davido's family people their party, when Davido uncle dey do party concerning im governorship something wey e win for their state. Una see, before you know, news carry am say Sophia Momodu don unfollow her uncle. And again, allegedly o, dem dey talk say allegedly, say since Sophia demanded money, e get when she demand o, demand this, demand that from Davido, and Davido no gree. She no go let make papa come see pikin. She say if you wan see pikin, come her house, come see am. But sending people make dem come carry pikin go Davido's place or Davido family people place, they say she no dey gree. So right now, if all these alleged informations wey just dey pop up online, if na true, e mean say the daughter wey be Imade, Davido's daughter, na Sophia side na im she dey tanda 24/7. Na she and her mama dey stay. Anything about her, na she and her mama dey run am. So if this little girl now dey watch this kind of character, mama go dey, una understand, dey, you understand? Pikin go think say na better life, that is the way of life, na normal thing, normal level. Na im Kemi dey talk o, say make dem come carry the babe, the small girl, because mama just dey, Sophia just dey, dey party with big boys, dey go clubbing here and there. And Gistlover, like I talk before, this same matter, Gistlover don carry am come outside before, dey tell us say make we see o, the kind of life wey be say this babe dey live. Kemi sef talk am that time. Now Kemi again recently don carry am come up again. She is begging, shey na begging I go call am, informing the family. Maybe dem no know wetin the babe dey do, abi dem know. Make dem know the kind of life wey she dey live o. So the little girl will not grow and be influenced by mama character and be influenced by mama way of life, which is a very good thing wey be say dem suppose to do. Una know say since then now, Davido is being dragged by baby mamas here and there. Maybe the guy sef fit to no even, you understand? Even if he get time sef to carry am, babe, mama no dey let make he send people come carry pikin. He want make he just married man wey he don marry, make he come your, how he go come your, how you want make the wife feel? Make man wey don marry tell him wife say he dey go see baby mama. Unto which level? Unto what now? This matter o, e wear face cap, no be small. This girl really need rehab, just like Kemi Olunloyo talk am. If na true, if this alleged information, if na true, she really need rehab. She really need to stop am at all, at all. Because no be better way of life be that. Not to talk of a mother wey e get small pikin for hand. You are not teaching her the right thing. And this kind of situation, people wey dem dey into that thing, no be small rehab o, because e no dey dey easy for them to stop. Be like wetin don master person, you wan make e stop a day, e cannot stop. E need prayer, e need counseling, e need everything to stop. Yes o, yes o, my correct people. Hey, na here this story go end. You as make I carry this one come for una, make una see wetin dey sup sup o with Davido's baby mama wey be Sophia. No forget to go the comment section, make you put down your comment. Wetin you get to talk concerning this thing? Una know say anytime you say Kemi bring news, some people go talk say, no be true, no be this, no be that. Anyway, so we still dey touch light o, if she go carry the evidence, abi na footage she call am, bring am out, make everybody see with their eyes. For those wey never subscribe to this channel, please and please make una no forget to support una gear. Subscription na free, and also click on the notification icon, so whenever I post new tori, you go get the alert. God bless you as you do so. To my returning subscribers, hey yeah, God bless una o. Thanks for coming back to support una gear. Na God go bless una so so much. All right, my gist genge, na here I go end this video. We go see for another video. Na still una gear, Gist Palace dey talk. Una thank you so so much for watching.